Hi everyone, welcome to lesson number 4. In this lesson I'm gonna teach you how to pronounce the sound h. But firstly let's check the homework. Please repeat after me. Czy to jest dobrze? Tak, to jest dobrze. Czy to jest brzeg? Nie, to nie jest brzeg. Czy to jest żona? Tak, to jest żona. Czy to jest żyrafa? Tak, to jest żyrafa. Czy to jest żaba? Tak, to jest żaba. Czy to jest duży kot? Tak, to jest duży kot. Czy to jest rzeka? Tak, to jest rzeka. Czy to jest drzewo? Nie, to jest żyrafa. Now the sound H. Here we have the same situation like with the sound Ż. We can write the sound H in Polish in two ways. The difference appears only in spelling. There exist some rules which tell you when to write the first form or the second form, but I won't teach you them now. Here we have several words which contain this sound. Please repeat after me. Hak, herbata, hotel, alkohol, marchewka, chleb, choroba, chudy. Once again. Hak, herbata, hotel, alkohol, marchewka, chleb, choroba, chudy. That's the end of this lesson. Here is your homework. Good luck.